Kajeno ho bolokwa ngwana borona ya ileng hlokala ha bohloko mathwa ka koloi eo ileng ya hae koloi tsamaiswa hodima hae bolokang hantle hle mekhatlo e fapaneng ya thekolohelo iteng moo ho tla fetisa matshediso a matla po robala ka khotso ho lelapa le leng le bolokang kajeno ke bela ke re modimo na dimile mme boetse o latile maobane ho no bolokwa ya ileng a feta tleneng tsantja tse bohale phomotse modimo motle ka nako tsohle tla lefa matshediso a nnete hona le lelapa le lang hona jwalo ka ke bua ka baka la letso lena leo modimo a le file motho modimo wa tseba ebile o utlwa thapelo ya hao Antlo di mahlo metsotso le 14 ka morao hora ya borobonga ke sonta bekeng ho yena ya kulelwang ngwana mme ho tla loka o tla fola mokudi wa hao Hamza ke a bona le wena Yolanda hlongwane bongane dumela Zaksha ke o shebile le wena wa Chabedia o nwabile ke o shebile Sibua Ntayu sengona ukene karana no la makulonga matala poloko le wena wa bongani ke a bona wena ngwana moloya le wena bi leu Isaac Bushi le wena Tabanga ke le bona le kena mofihli ke a bona le kena karamaranranga le CDFM nna ko idumetse le motsotso idumetse hore le beteng kwano re metsotsong le 15 hantle ka morao hora ya borobonga mo mamedi hona le ntho e kgathatsa moya wa ka yeo ke tsebang re le wena ya o kgathatsa maemo ana a hona jwale a moteng bothata eleng deposition batho balla ka di positions batho balla ka maemo mphe maemo ana re sebetse mphe maemo ana re sebetse na ho sebetsa maemo botsa mantswa butsitsweng ke Maxwell mongodi e moholo wa dibuka na maemo a sebetsana Maxwell ha bua ditaba tsa hae o re maemo a nka haholo ho feta ho fana o re maemo a nka haholo ho feta ho fana ntate motaung ke ba bona ka lihlo la moya hore ke batla setulo sao ba letona la ntho e itseng motlatsa ntho e itseng ntate motaung bothata ke na bona
nna bana re tla ba badula setulo matsatsi leng Hallelujah. re ha ba qeta o tswela ka thoko Yes. e ba re ba opela matsoho le wena Hallelujah. re ba opela matsoho re leboha kgetho ya lona Re leboha kgetho ya lona. jalo ka le rata ditulo re le etseditse monyetla o moholo Yes. ikgethele tente o e batlang Ah, maine. kgetha tente o e batlang Kgetha tente yeo e batlang. ntate motaung ke tsena di 10 kgetha ye o e batlang Yeah, yes. ntate motaung ke kopa re ba bone ba kgetha ditente mohlomong ba bararo ba babedi ba ya tenteng e le nngwe Hallelujah. a re kene le bona ka tente momamedi tsamaya le lenaneo lena Yes, maine. gobane moruti maine ntate motaung re kgathetse ke taba ya o rata ditulo Ah, ntate motaung ha re na o bua taba ya di-ideology ha re na o bua taba ya hore ha re na texture e tshwanang ke mpa fela e le leleme la dipolotiki ha re e tobe hantle o rata setulo ditulo. ntate motaung re kena le bona momamedi ha re ye re feletse ke bana ba rata ditulo tloho ha ke tsebe o kae o Durban hona jwale o Northwest tloho re felehetse Hey, ntate motaung re kena ka tenteng re kena ka hara tente. ke bona ditulo ke tsena tse ka bang 1,500 Ah, moruti wa ka. ha re kena le yena mantswe ya rona ke yana ntate motaung yena ka ha o rata setulo re itse re o etsetse molemo wa hore jwale re tle re o fe ditulo Amen. wait Ke se ke tsofetse. nakong tsa ka ke sa le motjha e hlwella thabeng mane Hallelujah. e ba ke sheba letsatsi ha le tjhaba Ah, maine. ke dule ke shebe hape letsatsi ha le dikela Ah, ah. mme ke kopa nna le wena re etse setswang ntate motaung o e utlwana ke ya ka Yay! o e utlwana na la mapulo le ya ka ntate motaung ntwana ya re ho yena ha o ka nkutlwa Ha o ka nkutlwa. wa nkuka wa nhwelisa hodima thaba Oh, eh. wa mpha nakonyana mpho ya ho qetela ba se ke tsofetse Eh, ya hle. tsatsi ha le tjhaba le ha letsatsi le dikela Yes. ntate motaung ntwana bua le moshemane enwa e ne le Noa Ele re no. utlwana no la makgulo o tla le utlwa Hey, ne le Noa ya re nkuke nkuke. nyolo a leng Re ye thabeng. ke bona tsatsi ha le tjhaba Ke bona tsatsi a le tjhaba. le ha le dikela Le ha le dikela. moshanyana re ha ebe ke ntho ya kopanelo ntshepiso o keke wa loma ntate motaung ke wa nkutlwa motho Hey, hallelujah. re ha eba ke ntho ya kopanelo ntshepiso o keke wa loma Ke toro yeo. ke to ntate motaung ha ke kopa re se ke ra tolopa hampe ke toro Ke toro. ke tswile ke tshohile O lorile ntho e o makatsang. ntate motaung khabareng e ka jwale moshanyana e se le hoseng jwale o ya mane mana bua le yona mo ba ntseng tumellano Hallelujah. ba ba e signa fatshe moshemane re ha se setlamo ke intent ntate motaung motho wa moholo wa nkutlwana no la makulong anka no a nyolwa le yona ya mo qoqela khale ho no le jwang ya mo phetela ya re haeba mantsibu ya thapama moshanyana re ho noare jale ke na go re go busetse go file sono se hloka O beile hodimo thabeng. bele o di mothabeng Amen. jale re atho ha ba thewa ntate motaung le pele ba hata maoto a thaba Hey! noa ya moloma Hey! ba so fitlhile fatshe Ah! ya moloma ha nka nyahlatsa moshemane a re o lomela eng ke toro ntate motaung o lomela eng noa ya re ho yena ke monna ha o no nkuka o tsinile wa ke noa a se ntho e ntšha o tsinile wa ke noa Oh, yes, sir. ha o no nkuka o nyoloa le nna o no nyoloa le noa jwale le ha nka ka tsofala ke ntse ke na le tjhefu Oh, yes, sir. re se re mathetse ditulo modimo wa ka
ga sia wena re utlwile morena Jesu a bua modimo wa rona e fang kgeding ya Mateo kgaolo ke 20 temaneng ya 20 a na le metsitsiletseng a re empa mang le mang ya ratang ho ba moholo hara lona e ke be mohlanka wa lona. Amen. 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 Ntate, dieta tsa ka dinyane. Mme, ke kopa nthekela textbook. Iyo, koloi ke ha e batla starta hape. Nako tse ding o tshwanetse ho thusa batho bao o ba ratang. Empa wena o thuswa ke mang? Fumana sekoloto bakeng sa dintho tseo o di lebelletseng le tseo sa di lebellang. Ka ho etsa kopo ya FNB Aspire Credit Card, ha o kgola 5,000 ranta kapa ho feta ka kgwedi. Ka melemo ya personalized interest rate, o fumana meputso, ditheolelo le tshireletso kgahlano le dikoloto. Tsena tsohle ka 45 ranta ka kgwedi. O fuwa sekoloto ka mora ho sekasekwa. FNB ke lekala la First Rand Bank Limited. Mofani wa semolao wa tshebeletso tsa ditjhelete le dikadimo, NCRCP 20. Hona le dipehelo. BB Cash and Carry promotion. Theolelo ke tse thibang letsatsi. O tloha ka Moqebelo wa di 29 Phupjane 2024 fika ka Labohlano la di 5. Sunflower cooking oil at 2 liter 57.99. Lucky Star pill charts 400 gram 22.99. Supreme Bones 5 kg 106.99. All Gold tomato sauce 700 milliliter 29.99. Mahala se solofela. Sky washing powder mona ki BB Cash and Carry 2 kg 28.99. Goldie Heads and Feet 1 kg 8.99. Sunflower cooking oil 5 liter 147.99. Here last one. 6 gun 200 gram 15.99. A Sasco cake flour 10 kg 107.99. Rainbow IQ for 2 kg 68.99. Sunseed cooking oil 2 liter 59.99. Rainbow soup pack 2 kg 49.99. BB Cash and Carry. Golden Cloud cake flour. Yeah, 10 kg 107.99. Crash Brookish juice 1 liter 7.99. Munyetlona mabenkeleng a BB Cash and Carry kwa Harrismith Mall rate. O ska wala bala moreki or how rek ka feta ka 500 rand lo feta mo. We pay munyetleng wa hapa koloi e ntjha. BB Cash and Carry for the people by the people. Irana kwa ka yeme tjena hle mothemotle ke tshware pina o seng hona hona le mo ke antenga mona ke fitile jwale ke qetile mothemotle ke a o kopa ka boikokobetso bo boholo ke a o kopa ka boiko hohle mo leng teng o ka ba sekolong o ka ba kae mesebetsing e fapaneng a ko hlokomele hore bophelo mona o fuwe mosebetsi sebetsa sebeletse setjhaba. Nearer my God to thee. God to thee. Momamedi mo. Ke na le lengolo ka jeno. Me lengolo lena ke lokela ho balla lona. Lengolo la ka jeno le re. Ntate Motaung dumela. Ke na le nako ke mamela makhulong a matala nako nngwe nako e be siyo ya o mamela re metswalle e mehlano e ne re mo re neng re kopane teng e be re tla bua ka lenaneo la makhulong a matala empa hangata re ne re seholla ha re bua hangata re ne re seolla re qetelleritse he banna re ne re mametse mos re ne re mametse re jwalo ka ke bua le wena mo mamedi e motle lengolong lena o re hona le ntho e mmakaditseng setswalleng sena saka
le metswalle ne mehlano. Ba bararo ha ba sa tsamaya le rona. Re se re setse re le babedi. Ba bararo ba tswile ba sa tsamaya le rona ntate Motaung re setse re le babedi. Tsatsi le leng ka nka leeto hore ke lo bona e mong. Ha ke fihla hae ke fona motho a le dikausu a itsamela hae ka tlung. Roetse dikausu. Ke re ha monna o sa bua hore ha o sa tsamaya le rona na. A re ho nna ha nkaraba. A re monna. Ngwana ka mpapalletse ntho engwe e ileng ya bua ke ntate Motaung. Hore batho nako nngwe mafelong a beke re iketsa di-sofa tsa catering kapa di-teaspoon. A re jwale ke nkile qeto ya hore ke dule hae. Ha ke sa tsamaya le wena, ha ke sa tsamaya le lona banna. Ebile ntho e ke e entseng hoba mofumadi wa ka ke motho ya ratang kgwebo. Ke mo reketse ploto mo a ka rekisang dikgoho tsa Sesotho. Botsa, ke le haela disolo tsa birthday. Reka Goldie IQF mixed chicken portions 5 kg tse pedi ka 360 randa. Excella sunflower oil 2 liter tse pedi ka 116 randa fela. Se lefe theko tse fetang theko tsa Boxer. Jwale le wena o so ka fumana boleng bo ekeditsweng ho tswa MTN. Reka starter pack sefe kapa sefe sa MTN ho kena ho network e dietelletseng pele mona Afrika Borwa ka jeno. Kenya SIM card ya hao ho smartphone sa hao sa 4G kapa 5G ho ithabisa ka data e ngata fela. Ke re yona 18 gigs ya anytime data le 1.5 gigs ya YouTube data mahala ha o reka airtime ya 30 rand kapa ho feta. O ka iphumanela le 21 gigs ya anytime data mmoho le 3 gigs ya YouTube data mahala ha o reka airtime ya 50 rand kapa ho feta. Kena lebenkeleng la MTN kapa mabenkeleng a mang a kgethilweng ka jeno. Ho na le dipehelo. MTN. Momamedi. Now kile wa utlwa ditaba tse monate tse tswang Avbop. Avbop e phatlaladitse meputso ya ditho. Lenaneo ke la mahala bakeng sa ditho tsohle tse tshwanelehang tsa Avbop. Millions editswe o arolelana bohlokwa bo tshwanang dithong tsena tsa Avbop. Ditho tsa Avbop tse seng di kgethilwe meputsong yena. Hape ditho tsa Avbop di sentse di fumana meputso ka o ske wa fetwa ko fumana karolo ya hao boleng ba Avbop mmoho le wena. Ngodisa o Avbop self-service portal ho https://selfservice.avbop.co.za o ikgethela meputso ya setho sa Avbop hona ka jeno kapa o ka etela lekala le haufi la Avbop hore o kgone ho fumana thuso. Lengolo ke lena mothemo o re ba bararo ba tsamaile re setse jwale rona re le babedi. E robedi metsotso pele hora ya 10. Ora ke fihla ho yena ke fumana a pota ha hae ka tlung. A bila sa rwala dieta a le dikausu a ra ke sa tsamaya le lona. A re ngwana ka ona le sewa ileng a mpapalla sona. Ntate Motaung ke ngola lengolo lena ka pelo le moya o bohloko. Ha ke ngola lengolo lena ke ne ke ipotsa le motswalle wa ka jwale re setse re le babedi hore na re tla fella kae. Ntate nna ke na le bothata jwalo ka ntate. Hao bothata ba ka lapeng la ka
le mme ya ntswalang a kgone ho etela lapa laka ka baka la mofumadi eo ke dulang le yena. Mosadi wa ka, mosadi wa ka o mpitsa ka mabitso ebile o root ha re motho ruti motho a beile jwalo ka tshgoa ke re o atella ke o tella kapa ke o araba fela a re o fela ntho a ngotseng mona a re o root. Ntate wa ka me professional ke le bontate o root mosadi eo ke dulang le yena ngotse jwalo ke le bala jwalo khalele jwalo mona. Le mme ya ntswalang a kgone o nketela re a arabisana le yena mosadi ona o tseba ho bua metsela eo a buang ka yona o a nyenyefatsa le o nyenyefatsa mosadi eo ke dulang le yena. O etsa hore ke halefile ntate pelong ya ka, ke halefile ntate maikutlong a ka. Me khalefo ena e etsa hore ke dule ke le siyo lapeng ke itsamaele ke tswe nna ke tsamaye. Ngwaneso ye haika o tla batla lenyalo lena la hao le mane mo thweng ke manyalong scrapyard na ngwana mme o batla lenyalo le la lona le ye scrapyarding sa manyalo na ke utlwa o ya ka mo buang ka teng gore o sa khona le o dula hae ha o ka tlung o tla hloleha le hore o tsamaye ka dikautso ha o ka tlung gore o phole o lokollowe ha o ka tlung. Na nyalo le la lona le sele ya manyalong scrapyard na gore na nyalo le la lona le sele emetse fela ho fihle breakdown ene fihlang lata fela nke fela go tloa mono ile o lahlela mane manyalong scrapyard. Swale mofumahadi hakimu o etana ko le metswalle mofumahadi hakimu ntate mo tonkerekere shebe ntho tsenyane a go shebe maine ke atla mo o ba ntho tsenyane di na le matla o senya dintho tse kgolo. Hallelujah. Haona makutlwa mofumahadi ha ba ne ke le ntate mo town industry ya mmino ne ke tla re haona mo a feature wente o rendwa le maine ntate na ntsa fofa solo a tsama le metswalle ha mofumahadi hayo o ra so bane mofumadi ana motlwisa bohloko a se o bane pelo a ine ngadile a so bane pelo a ine itletse khalefo ntate mo town mo tlo ikarabella jwalo jalo ka hantle ho ya qetellong ya taba tsa hae jale a re file lebaka la hore a etse hona ke empa ntate mo town dumellana le nna momamedi wa tshebeletso ya lesedi oh yes ha re se re shaba menyabuketso yena e sa bonahaleng ho mofumahadi a re mo kale ho ha ku utlwa bua ka mofumahadi ntate mo town ke shebile nako ya rona mo ile bona teng ha re ka ka tentate ebe ntate mo town sare nako haintse oh yes nako haintse tsamaha metswalle meraro ya ikhula ho bo ya tswa ho bona ya emela thoko mentate mo town taba yo ya ska ya dula yena le yena motswalle wa hae mong hantle ba setse ba le babedi jwale ba bararo ba tsamai ba ai re tswile mona ke kopa o bua nnete karolo ya kgolo e tsamaile o setse karolwana e nyane fela
empa ne ke batla mo lebohe monna wa hae sorry o ile ka nka leeto Hallelujah. a re hanke ke lo bona metswalle ya rona na yo ka Oh yes. mme ke hona re fileng a le mo Hey. jalo ka o itse lengolo lena wa le beha hobane hona le metswalle e meraro e re tlo ya ho yona Oh yes. eng hape emme ha fihla ho yena Hey, hey. o mo thola a le hae Ka tlung ha hae. ntate Motaung re sheba fela the fine prince na kwena ka o fela o na se hae o na le yena Ah, Maine. etana ko mmoho le yena ba le bahlale pa dintho tsa fetoha ha ba le phetoha sepakapakeng monna enwa ya re nga dula le yena ntate Motaung a iphumana a ikopula ka matla mo thola hae Ah, ore e ka re monna ha re mmatla re mo thole hae ore a Maine. ntate Motaung o mo thola hae Hey, hey. kapa motswalle na a tjhaketseng a mo etetseng o na ntse sa dule ha hae Hallelujah. ntate Motaung re hloka banna ba ka dulang hae Hallelujah. Yeah. wa mo lekodisisa O mo sheba. wa mo sheba wa mo nyakurela O ya mo shebisisa. ntate Motaung wa mo shebisa o thola hore weso ha rwala dieta Hey, hey. o tsamaya ka dikausu fase Ka tlung ha hae. ntate Motaung eno yo o bolella hore dintho di tsamaya hantle O iketlile. ha hate hodima meutlwa O iketlile. ha hate hodima matla Ah. hloke dieta o tsamaya ka dikausu Ah. yena ha kena rwetse dieta ke a mo utlwela o imetswe monna ena O imetswe Maine monna. na o imetswe empa ha kena ho motswalle wa hae o thola hore ntate Motaung motswalle wa hae o tsamaya ka dikausu ha mmotsa monna o ipatetseng ke kopa re utlwe karabo ke ena Kakate. ke rekile ploto mme ke kentse dikgoho Etsa Sesotho. ntate Motaung ke ne ke emetse ho utlwa hore na monna ena o tla rekisa tlhapi kapa o tla ba selfish na Ah, hey. a re ha ke a etsetsa nna Ha. zajiki izinto Ah, Maine usikabina peanuts. Ore nzajiki izinto. ntate Motaung monna ena jwale o fumana mmapa Zajiki izinto. ha o batla o dula hantle ka tlung Hallelujah. khotsofatsa pelo ya molekane wa hao monna ena re ho yena ke mo reketse ploto ke kentse dikgoho tseo ha se tsaka ke tsa mofuma Hey. hobane itse ha ke mo sheba mofumahadi wa ka ke bona hore ho na le rakgwebo kapa Moruti Maine. Maine empa eno a bothata hore mosadi wa ka o rude. O tla bona dintho jwang a dula le motho ya motellang. O re wa nyatsa wa ntella mosadi. Maine o re man. Ah. ke tlatsa ka ho menwa ka ena empa ke re ntatenwa le ha menwa bua hampe Hallelujah. Hallelujah. menwa ile mme ya lonya ile mosadi ya senang ditebo O tsho jwalo re hana tebola ke mo fa tšhelete. mme ya nyenyefatsa Ya, ha. ntate Motaung seo ha se o fe sebaka sa hore o tlohe pela ha o ka mo thusa nako ha ne le tenne ke tla o arolela pale e phelang Hey. ya monna ye monyaleng hona mona tlase Durban Yes, sir. ntate Modimo tla re etsetsa nako ntate Motaung monna ena o lemetse yona ke batla o bua nnete o lemetse empa ke ne ke re nke ke qalo motswalle bane ho na le matshwao ao Modimo a mmontshang ona Hallelujah. ya pele letshwao le ntate Modimo a mmontshitse lona ke hore
hore o tseba o tswela pele bophelo ba bo atle o tshwanetse o fokotse batho ba bang Maina o reng jwale hoba metswalle ena e meng e meraro ile ya tloha hore taba tsa hae di tsebe o loka ba le yena o na ntse le maemong ana ao monna eno a leng ho jwale ha sa le hae taba tsa hae di loka le mofumahadi letshwao la bobedi ke lena Ntate Motau la pele ke itse hore taba tsa hao di loke o iphumane a ko fokotse crowd fokotsa ha o tsebe Ntate Motau hore mafelo a beke nngwe le engwe ha uyo ha ke yo hobane motheno ha mphe sebaka sa hore ke dule le yena mafelong a beke ha mphe sebaka sa hore ho be monate motho a mpitsang hore ke recycling jwalo a bua ka bana ba ka bana o a tseba hore ke ntse ke na le bana le yena ke a tseba hore ho ile ha etsala a ba re ke recycling Maine Ntate Motau Maine ka nnete wa ema o le leqwetha la monna ena a ke a botsa wa yena fela Ntate Motau o a nthusa ba monna ena o lemetse motho eno Maine monna ena o lemetse yeo mme Ntate Motau o akufisa ditaba mona tabeng ya recycling wa utlwa wa tswa ntho di case kileng ya sebetsa ha sale ke hasale nna o la makhulong a matala le nna ke qala ho utlwa le ho e bala yo aka bua ntho bohloko haka ho bolela hore Ntate Motau ha eba ke material wa recycling mena hona le ntho ya e buileng empa re sa utlwa Maine o reng jwale hona le ntho ya e buileng a sa utlwa Maine o reng o etsa jwang ha re a e utlwa empa neng taba ya hore o bolela hore ntate ena hantle yena ke material kapo ke product e recyclwang le ntho e kgolo e mena e bua o ho na le ntho e buileng mena o re Ntate Motau re ke qotse tse sa utlwahalang mena o re le hoja ku fumana hona le mo tswang teng Maine ema ona teng ema hanyane fela hanyane alla bohloko khotsi moshemane wa maokeng a re ntshebedise morena ntshebedise
maine monna ke no o lemetse o maqeba pelong fela hona le dintho tseo modimo o fileng tsona hore nako ena kaofela ha bui ka mofumahadi wa hae hona le ntho engwe e buileng eo modimo o bontshitseng yona metswalle meraro e tsamaila re fokotsa Tintshwatse ya ke monna e mo. haleluya Ke le nkapeseng ke mone ntate Motau. nkapeseng Ha ke le ntintshe. ha ke tine Ke batla ba monna hantle ntate ona hore. haleluya Ntate Motau ke a butlwa bothata ba hae. ore o halefile wa mo tshitsa wa mo qeta wo Jwale ntho mo le maditse. Ntate Motau ke kopa o konselele ke la sena ke qete taba ena mona fela ntate wa. wo A le maditse monna. Le ha o mmona a thotse jwalo. empa abuima ha maine ke kenya pina ke kenya pina maine second hand moruti wa ka ha haleluya maqeba a gale moruti maine hona mo hona le ntho e ileng ya mmaka lentswe lena root motho a re o ruti haholo ke o bolela ho tella kapa ho nyatsa A sa mo tsebe le motho o sa mo tsebeng ha o bui jalo le yena ke motho a ruti gore mmeno ha ntate ona bua le yena le ha ka re ho yena mme ke kopa o nselle dijo hore ha o tsebe itshella maine maine Oh God have mercy. Ntate Motau melaetsa ya kena. Go na le dintho tseo modimo o tshepetse re a leboha Dr. Mashudu. Melaetsa ya kena Ntate Motau. Ntate ke kopa o ska ba wa lahlehelwa. Ke o ba ntate. o ska ba mmuseletsa yona e tla o thusa
Tate o lile lentswe le tjhele. O lile dikgapha di fedile. Jwale ho lela lenanong la makgolo. Thusa pelo ya monna eno. Ske ra mo bona Modimo a phaka dipidisi tsa depression. Ai. Tate mo thuse. Boloka monna ba hae. Mo tlame mo apese ka matla. Wena ka sebele. Tate ke a rapela tate mo le mo nyama metsing. Hore Modimo wa ka a balehele mangweleng o tshepele ha maemo a sa tshepisi. Tate re a leboha. O qeta o thusa ntate mo ngwana jwale. O qeta o lokolla ntate mo ngwana jwale. Amen. O qeta o tlosa ntate mo dintsheng le selomong sa lefu. Amen. Ntate o qeta o mo hlotha re a leboha. Re a leboha. Re a leboha Modimo wa ka re a leboha. Ka lebitso la Morena Jesu Kristo. Ai. Hona jwale. Hona jwale. Modimo o qeta ho mo hlwibila. Tate motho o ntho o ihlwibilang. O ihula ka matla. Modimo o qeta o mo futhula mo tlosa mo. A mmeha tulong sa hae. Ara ke batlo bona monnenwa kelello e lahlehile e se ka hasanka hantle. Are jwale ke nna enwa ke mo re Ntate Modimo ha ke batlo mmona a bua le mo. Ai maine. Ke batla buele. Ntate motho o ntwena e bohloko. Hona le bontate ba bangata ba le maemong a. Molekana tshwanetse a mo ananele. Ke banga ka re mo monna wa hae a re. Wena ke a o bona ntso recyclwa. Ntate motho o ntwena ke leqeba. Le ka fodiswang ke tshwarelo. Le ka fodiswang ke Morena Jesu. Amen. Modimo a thuse bontate bohle. Re ntate molemo. Ntate motho ke kopa ke a tseba nako ke na yona. Re ke re etse lenaneo leo re tlo botsa ntate na ke leqeba la neng. O bana hona le leqeba le ntse le fresh. Empa ke leqeba la 1996. O tshwaretse o entse empa diketso tsa mofumahadi. Di dula ntse di tlosa kgo yena. Jalo ho hlaile leqeba ka fatshe. Moruti maine. O bua mantswe a mmatla ka nako tsohle. O re ha re fe. Yes. Amen. Motho motle nna ko ngetlang. Lenaneo la makgulong a matala le tla ema mona. E re ke kene tshebeletsong ya ka jeno. Momamedi ho senga letsatsi la ka tjeno ngwaneso ya rata yang o dumediso